punya jumpa dan jumpa jelek Taman Kumbe. aku juga siap lah punya salah terbaik punya salah terbaik asal dan mau jangan làm này quay lắm bên con coi này màyบอกโอนครูแต่ไปจังบอกแต่กับโลกพอกนี่บ่าจังคือบ่าชอจัดนี้เอาจะล้ำเลยบ่ายกยักษ์cuối thì hộp bàn chiếng mới thấy bà yụcยักษ์lái ra tàu lùi dọc tàu xanh cái đó thằng đá bóng thằng đá ông bóng mà bóng mà nhiệt thông